أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб жакъасеб нилъер рузман ахирисеб буго гьанже Рамазан моцӀалда жаниб. Гьединлъидал гьелда хадубго цун гӀадин тӀаде бачӀунеб нилъер хирияб гӀидги бугелъул, жакъа замана гӀураб къадаралъ бицине бокьун буго гӀидалъул сордо-къоялъул адабазул. Щайгурелъул цо жо лъараб мехалъ, тӀоцебесеб иргаялда гъоб жинда лъараб жо гьабизе ракӀалъ къасдги тӀамула ва кӀиабилеб иргаялда цо жо лъараб мехалъ битӀунги гьабула. РачӀаха байбихьизе нилъеца тӀоцебесеб иргаялда, нилъеца цӀакъ кутакалда хӀаракат бахъула, яхӀ бахъула, эхерехун ругелги эхеде рачӀун, магӀарухъ росулъ ругелги, гьеб Рамазаналъул байбихьудаги, Рамазаналъул ахиралдаги гӀидалъул сордо-къоялъ хабаде инзе. Жуда хасго гьаб нилъер гӀолохъабазда бихьулеб батила, рагӀулеб батила, нахъеги гьеб ишалда хурхун гӀемералъун ругел инкарчагӀи руго, жал кӀалъалел, жал хъвадарулел, гьеб жо шаргӀалда бидгӀа буго, гьеб жо шаргӀалда хӀарамаб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жо гьабичӀо абун. Я гъодинаб мехалъцинги цо ракӀалъе асар гьабичӀого букӀунеб гьечӀо, аварагас гьабичӀеб жо щай нилъеца гьабулеб бугеб абун, жиго нилъерго чӀахӀияб гьаб поколениялъул чагӀазул гъолдехун щибниги васвас букӀунеб гьечӀонаниги, гъодин гъолда ругьунлъарал чагӀи ругелъулха чӀахӀиял чагӀи, гъоб гӀун бачӀунеб гӀелалъул гӀолохъабазул дин тӀалаб гьабизе лъугьараб мехалъ, диналъул байбихьуда ругел чагӀазул кутакалда васвас букӀунеб буго гъодинал ишаз рекӀелъ. Гьанже хабаде хваразде зиярат гьабиялда хурхун, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола, бокьараб мехалъ гьабунаниги. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Дица нуж нахъчӀван рукӀана, дица нуж гьукъун рукӀана хабаде зиярат гьабизе. Щай аварагасул гьукъун рукӀарал? Доб исламалъул байбихьуда хабаде инзе, хваразухъе зиярат гьабизе лъугьараб мехалъ бусурбаби, асхӀабзаби, доб ислам бачӀинегӀан церехун рукӀарал, исламалъ къабул гьабуларел, исламалда данде кколарел гӀемералъун ругел гӀадатал байбихьана доз хабада гьаризе. Доб ислам бачӀинегӀан жагьилияб заманалъго рукӀарал гӀадаталха. Ил аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьукъана гъозе, нух къана, хабаде унге абун лъазабуна. Гьанже заманалсан исламги бичӀчӀун, хӀакъикъатги цинги загьирлъун тӀатун, дол гӀадаталги танин ккараб мехалъ, гӀадаталги кӀочанин абун ккараб мехалъ, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьанже зиярат гьабе абун. Гьелъ хабада зиярат гьаби аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат ккола. Гьелъ цо дагьабниги пикру гьабулев чиясда, хасго жиндир бищун цересел чагӀи дура рукъун ругел, эбел-эмен хасго, цинги жиндир вацал, эбги жеги жиндасан гӀолохъана ругонани, живги нахъа тун дуре арал, гъодинал чагӀазухъе зиярат гьабураб мехалъ гъолъ цо дагьабниги асар гьабичӀого букӀунаро, ахират ракӀалде щвезабичӀоги букӀунаро. Гьедин абулеб буго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца хабаде зиярат гьабе, гьелъ нужеда ахират ракӀалде щвезабула абун. Гьанже суал бугоха, гьаб Рамазаналъул байбихьудаги, Рамазаналъул ахиралдаги, цинги гӀидалъул сордо-къоялъ радалгиха хабада зиярат гьабиялъул кисан бачӀарабилъул аслу щиб бугеб абун. Нилъер ШафигӀи мазгьабалъул МухӀаммад Амин аль-Курди абулев гӀалимчи вуго, цинги имамзабазда, мутагӀалимзабазда гьоркьоб машгьураблъун бугеб тӀехьги буго, киса-кибго гӀадин цӀалулеб гьесул Танвирул Къулуб абулеб тӀехь. Гьеб тӀехьалда гьес бицунеб буго, гьес хъвалеб буго, хабаде зиярат гьаби, гьелъул хиралъиялъул бицун. Цинги хасго бокьараб къоялъ бегьула хабаде зиярат гьабизе. Хасго хириялъун ругила къоял хабаде зиярат гьабизе. Мисалалъе, гӀидалъул сордо-къоял. Гьединго, масалалъе, ЗулхӀиджа моцӀ, кинабгӀаги бусурбабазе гӀидлъун бугел къояз хабада зиярат гьаби, гьеб лъикӀаб иш абун хъвалеб буго гьес, гьеб цӀикӀкӀун хириябги бугила. Гьединго хӀанафи мазгьабалъул Низамуддин аль-Балхи абулев гӀалимчияс гьединго Аль-Фатава Гьиндия абураб тӀехьалда хъвалеб буго: «وأفضل أيام الزيارة أربعة». Хабада зиярат гьабизе бищун хириял къоязул ункъо къо бугила. Итни къоги, хамис къоги, рузман къоги, гьединго шамат къоги. Хадуги хъвалеб буго ас: «وكذا», гьединго буго хирияб зиярат гьабизе хабаде хириял къояз. Хасго ас хъвалеб буго барааталъул сордоялъ, гьадаб ШагӀбан бащалъ араб сордоялъ. Гьединго хирияб бугила ЗулхӀиджа моцӀалъ, кӀиябго гӀидалъул сордо-къоялъ, ГӀашура къоялъ ва хутӀаралги киналгӀаги жал бусурбабазе праздниклъун ругел къояз абун. Цинги гьал кӀудияллъун ругел гӀалимзабаз гьедин бицунеги букӀун, диналда жаниб жеги тӀолго бичӀчӀицин жодое щвечӀел чагӀаз, жодохъе гьединаб хӀадис щвечӀо, аварагас гьедин гьабулеб букӀин гьечӀо абун, гьезда божизе кколаро нилъ, нилъер гӀолохъабиги. Гьелъ нилъеца гьабулеб жо, исламалъул нухдасан гьабулеб жо буго хабаде зиярат гьаби. Гьанже хадусеб иргаялда нилъее Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьигун, ай маркӀачӀул как щвей ахӀигун цадахъ байбихьулаха гӀидалъул сордо. ГӀидалъул сордо. Гьеб гӀидалъул сордо тӀаде щвейгун цадахъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннат буго такбир бачи. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «زينوا أعيادكم بالتكبير», нужеца нужер гӀидал берцин гьаре, такбир бачиналъун абун. ХӀакъикъаталдаги нилъеда лъалаха, кинаб берцинлъи букӀунареб, хасго микрофонсан къватӀибе ахӀулеб заманалъ гьеб гӀидалъул сордо-къоялъ ахӀулеб такбиралъул. Гьеб такбир бачи гӀаламат буго гӀидалъул сордо-къоялъул. Гьаб хӀадис бицараб буго ТӀабаранияс. Цинги хадуб гьеб гӀидалъул такбир бачиги, гӀидалъул какде инзегӀан гьоркьоса къотӀичӀого бачизе буго суннатаб. КӀалбиччалъул гӀидалъул къоялъ. Цинги кӀалбиччалъул гӀидалъул какги бана, гьелдаса хадуб гьечӀо такбир бачине. Доб къурбаналъул гӀидалъул хӀукму батӀияб буго, гьалъул гьедин буго, кӀалбиччаялъул гӀидалъул как базегӀан такбир бачун гьоркьоса къотӀичӀого, гӀидалъул как бан хадуб, цинги гьеб такбир бачинги тола. Хадусеб иргаялда тӀаде щун бугелъулха гӀидалъул сордо, хирияб сордо. Гьеб сордо чӀаго гьабизе, рес бугеб къадаралъ чӀаго гьабизе гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннат ккола. ЧӀаго гьаби абурабалъул магӀна ккола гӀибадаталда инаби гьеб сордо. Гьанже гьелъул гӀалимзабазда гьоркьоб батӀи-батӀиял рагӀаби руго, гӀидалъул сордо чӀаго гьабизе кканани, тӀубан сордойищ борчӀизе кколеб кьижичӀого, щиб гьелъул къадар, бищун гӀодобегӀанасеб къадар гӀидалъул сордо чӀаго гьабизе, гьеб жо ккола, диналъул вацал, нилъеда щинасда бажарулеб жо. Боголилги рогьолилги как жамагӀаталда бай. Бищун минимальный къадар сордо чӀаго гьабуралъун вукӀунила гьев чи гьедин как жинца боголил, рогьолил жамагӀаталда банани. Цинги буго цоги гӀалимзабазул рагӀи, сардил цӀикӀкӀарасеб бутӀа чӀаго гьабунани, гьев чи чӀаго гьавурав чи кколила абун, гьединго буго цинги гӀалимзабазул рагӀи, тӀубараб сордо чӀаго гьабизе кколин абун, цо бищун гьитӀинабгӀаги къадар, бищун гьитӀинабгӀаги цинги гьеб сордоялъул чӀаго гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъее киназего гьеб хирияб сордо. Гъоб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أحيا ليلة العيد». Щив чи вугониги жинца гӀидалъул сордо чӀаго гьабун, «لم يمت قلبه يوم تموت القلوب». Гьев чиясул ракӀ хвезе гьечӀо хутӀаразул цогидазул ракӀал холеб къоялъ. Ай, гьалъул магӀна буго доб къиямасеб къоялъ. Доба букӀинзе бугеб хӀинкъи, хӀисаб-суал, гьадаб бихьараб мехалъ, халлъараб мехалъ, чиясда кинабго жо кӀочензе буго. Ай, гъов чи ракӀ хваралъун вукӀине вугила къиямасеб къоялъ. Гьал гӀидалъул сордо чӀаго гьабурав чи хутӀизегӀан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, цинги абулеб буго: «وبلغنا أنه كان يقال», нижехъе щвана, нижедаса цересал рукӀараздасан щвана нижехъе, абулеб букӀанин нижеда церехун рукӀараз: «الدعاء يستجاب في خمس ليال». ДугӀа къабул гьабулин щуго сордоялъ абун. Рехсолеб буго щуябго сордо, рузман сордоги, цинги кӀал биччаялъул гӀидалъул сордоги, къурбаналъул гӀидалъул сордоги ва гьединго Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб сордоги, ШагӀбан бащалъараб сордоги абун. Гьелъ дугӀа гӀемер гьабизеги хирияб буго гьеб сордоялъ. Гьанже хадусеб иргаялда нилъ радал унаха какде, гӀидалъул какде. ГӀидалъул как гьеб буго кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб иш гӀидалъул сордо-къоялда хурхун. Гьеб кӀвар цӀикӀкӀи сунца бицунеб? Мисалалъе, дица нужее рехсела ункъого мазгьабалъул гьеб бакӀалда гӀидалъул какда хурхун бугеб хӀукму. ТӀоцебесеб муаккадаб суннат, ай гъоркь течӀого, гӀузру гьечӀого вугев чияс гьеб как базе цӀакъ кутакалда хирияб. Муаккадаб суннат гьеб буго имам Маликилги нилъер ШафигӀиясул мазгьабалъулги нух. Хадусеб нух буго имам АхӀмадил, гьес абулеб буго фарду кифаят бугин абун. Ай росулъ, цинги гьеб гӀидалъул как бачӀунани, тӀубараб росуго мунагьалде кколила. ЦӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун кьваризабун буго имам Абу ХӀанифаса, рахӀимагьуллагь, гьес хъвалеб буго гӀидалъул как тӀадаб бугила щинав бусурбанчиясда базе абун. Ай, гьеб мазгьабал, нилъеда бицунеб буго мазгьабаз, гьедигӀан кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго гӀидалъул как бай. Дида ккола росулъги вукӀун чи гӀидалъул какде вачӀинчӀого вукӀунарев вателин абун, вукӀунев ватанани гьев чиясе кинаб гӀидха букӀунеб? Гьев чияс ва щиб Рамазан моцӀалъ щиб жо гьабулебги букӀарабги дида лъаларо, гӀидалъул какдеги вачӀунев гьечӀунани чи. Кинабго гӀаламго данделъараб мехалъ, дица аб абиялъул магӀна буго, гьединал чагӀазухъ аб хабар щвезе букӀине, рукӀунха гьединал чагӀи какде рачӀунел гӀидалъул къоялъ. Цинги батӀалъи гьечӀого лъимал. Цинги какде рачӀине гьарединалъ оцкаца цадахъ раче гьел. Вугонани чи жив росулъ хутӀичӀого мегӀер гӀалахалде ккарав, цинги гьев чиясги бай как. Гъолъул бихьизабураб суннатаб къагӀидаялъ базе лъазехъин гьечӀонани, гӀадатияб кӀиго ракагӀат. Дица ният гьабуна кӀиго ракагӀатаб кӀал биччаялъул гӀидалъул как базе абун ниятги гьабуна, гӀадатияб кӀиго ракагӀатаб как бана, гьев чиясе щола аслу. Ай, гьев чи вукӀуна гӀидалъул къоялъул суннат жинца тӀубаравлъун. Гьанже хадуб цоги тӀаде жубазе бокьараб жо буго гьаб гӀидалъул къоялда хурхун, хириял диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, нилъехъ жеги бачӀун гьечӀо гьаб шагьаралда гӀебеда яги цоги-цоги нилъер районалда букӀа, районтул къватӀибехун букӀа цо-цо росабалъ бугеб гӀадат. ГӀидалъул къоялъ рикьулел пакетал, рикьулел наскаби, гӀемералъун буго бикьулеб жо. Нилъехъги гьаниб чанго нухалъ гьеб хӀалбихьана, попытка гьабуна гьеб хасго руччабаз гьединал жал гьаризе, жиндир бакӀалда гьабураб хӀалтӀиялъ гьеб жо чӀезабизе кӀвана. Суал кьезе бегьула, ва гӀидалъул къоялъ, хирияб къоялъ садакъа гьабизе бегьуларищин абун. Садакъа гьабизе кидаго бегьула. Дица нужеда абиялъул магӀна буго гьадинаб. Дида бихьун, дида гӀемер бицун, шагьаралда гӀебедаги цо-цо гьаб гӀадатал рилълъараб, цинги тӀибитӀараб бакӀалда гӀебедаги, гьел чагӀазе гӀидалъул щибниги гӀид абун гӀидалъул рохел букӀунаро гьел чагӀазе, къанагӀатги чиясеха. Хасго ресукъал чагӀазе. Босизе кколеб жоялъул, босараб мехалъги гӀечӀого хутӀиладай абураб пикруялъул, щиб жо босиладай абураб пикруялъ, хӀатта шагьаралда гӀебеде дидаго абураб жо буго гьеб. Жинцаго абураб жо буго чияс, жинца нуцӀа рахун букӀана, дир рес гьечӀила, вас, гьадин цогидаз гӀадин, гъуре пакеталги рикьизе, наскабиги рикьизе. Жив нечолев вугила цинги гъодин рокъов вачӀараб мехалъ, гъол нахъе ритӀизеги, жинца нуцӀа рахана гӀидалъул къоялъ. Гьединабищ гӀид букӀине кколеб чиясе, бусурбанчиясе? Валлагьи, гьеб жо биччан танани, нилъехъги тӀибитӀизе буго гьеб. Гьеб гьабизе къваригӀарал гӀемер чагӀи руго руччабазул хасго. Гьелъ гьединаб жо тӀатараб бихьараб мехалъ, бачӀинехъего къотӀизабе гьеб жо. Абе, имамас гьадинаб жо рагӀи бицун букӀана рузманалда, лъазабун букӀана гьеб жо гьабуге абун. Ва бихьинал, нужеца босуге гьезухъа гьеб жо. Имамасул рагӀи гӀезе ккола чиясе. Цебесеб саназги дида лъала гьадин рузмакъоялъ, цебесеб рузмакъ, ахирисеб рузмакъоялъ гьеб вагӀзаги гьабун, кьотӀураб жоги босун нахъе арал чагӀи лъала дида. Гьедин рукӀунги хъали, нилъеца гьабуни гьабулеб букӀун гьаб жо кинабго жо, диналъул букӀа, цогидаб дуниялалъул букӀа. Гьаб жо биччан танани, цин нужеда абулеб буго, нужеда гӀид кӀоченаб гьабизе буго гьелъ. Цинги садакъаги букӀуна жиндир ракӀ-ракӀалъ кьолеб жо. РакӀ-ракӀалъ кьолев чи 10 вукӀунев ватанани, 150 вукӀуна кьезе ккеялъ кьолев чи. КьечӀого жинца кин толеб, киназго кьолеб бугеб мехалъ абун. Гьединлъидал гьелда аскӀобги нуцӀа къай бачӀинахъего. Ва ахирисеги гӀидалда хурхун гьанже, гӀидалъул къо нужеда бихьана, рагӀана, 2-абилеб май абун буго муфтияталъ лъазабун. Пока предварительноха. Ну, дида ккола гьеб бакӀалда хиси букӀине ресго гьечӀо, щайгурелъул хал гьабураб заманалъ 30-абилеб къоялъ къаси кватӀараб гӀужалъ сардилъ буго цӀилъулеб моцӀги, гьеб я хӀисаб гӀелмуялда рекъон, я моцӀ бихье абураб хӀадисалда рекъон кинго гьеб бихьизе ресго букӀунехъин гьечӀо. Дида кколаха гьеб гӀидалъул къо 2-абилеб маялъ букӀинин абун, кин бугонаниги цо ракӀалда гьечӀеб жо тӀаде бачӀананиха хабар, гьелдеги хӀадурлъун рукӀине кколаха чи. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.